Kenapa gue sekolah jauh-jauh? Ya pertama dari kuli dulu, dari kuli. Terus pakaian lu harus rapi. Oh, pakaian harus rapi. Nih, kalau gini kurang, lu harus pakai rompi gue lu. Ngelabak, ayo kita ngelabak. Ayo deh. Sama sama yang tadi. Udin jaga. Udin, Udin jaga Udin. Macian. Apa sih pada panik begitu? Bukan aku. Apa? Ini ada apa? Jagain ah hilang. Bau lu, bau. Siapa? Bau lu. Tuh yang buang gas dia. Wah. Ada apa ibu? Ibu ada apa? Ada apa? Ibu, ibu. Mbak, ya. Nah, Lu gembel ya? Jangan dibilang-bilang. Banyak tawannya. Gua duduk di sini nggak perlu dibilang gembel, gua maunya dikasih duit. Tahu lo orang susah lebih sensitif dibanding orang kaya, Cing. Lu tahu deh, nggak usah lu cium ininya, ini dong. Lu udah berapa hari kagak gosok gigi? Udah ketahuan ini yang bau lu cium. Ini dong sedep nih. Ya, bukan lu, bukan lu. Bukan Apa? lu. Apa yang bukan gua apa? Saya. Yang nyuri barang gue pasti pencopet ya? Bukan gembel kan ya? Bukan. Yang jadi copet mah bapak lu juga bisa. Copet kan ya? Kenapa ibu? Kenapa? Mbak, kenapa mbak? Barang gua hilang. Aduh. Ih, Barang mbak hilang. Mbak, barangnya hilang. Hilang. Ah, yang bener masa? Ah, hilang. Barangnya hilang. Hah? Barangnya hilang. Apa sih berupa apa barangnya? Kita harus jelas loh. Saya tuh maaf ya mbak ya, saya sensitif orangnya. Perasaan sekali. Jangan kata diucap, dipandang dengan ketus pun saya sudah ngerti loh mbak. Lu jangan ngomong banyak-banyak kan bau. Ya dah, gua mau cebok dulu gua. Gagu amat lu mentang-mentang wangi lu. Lu kalau ini kecopetan di mana? Kecopetan? Iya, aku kecopetan. Barusan aja tuh. Tadi bentaran diri. Apa? Bentaran tadi gua kecopetan. Aduh, betapa marah nasibku. Tenang bu, mal jamal bu. Gimana dong nih barang gue? Yang kecopetan apa dompet? Ibu naik apa? Ibu naik apa? Ibu naik apa? Nah, gua kan mahasiswi. Iya, Nah, oh. gua naik bis dong. Mahasiswi aja bangga bener, gua S1 cing udah kalem jatuh. Ya, terus. Nah, habis itu gua kan jalan. Sarjana Barang ya? gua hilang, Yang nyuri itu kalau nggak salah ya, tinggi, terus hitam, Asik. bau, jelek lagi, hidup. Ya Allah. Kalau kagak hidup kagak bisa nyopet ya. Ini pendek, dekil, hitam. Terus aja lo celah gua. Gua udah bilang orang susah sensitif. Hah? Gua tahu nggak gua mau makan aja pakai mukul orang. Lo tahu lo? Jangan sampai gua acak-acak jadi 17 lo. Udah, mbak, mendingan. Pinjam ya. Bau-bau minjam. Ya mbak, kalau gitu, mbak, mungkin nanti kalau copetnya ada saya kasih unjuk deh mbak ya. Ya udah. Iya udah, tolong ya. Iya mbak. Tolong ya. Asik. Dibagi apaan dulu nih? Maunya Gua orangnya apaan? gua Maunya kalau apaan? Hah? Udah tolongin ya, Mas, Iya, ya. sip, oke. Ya, Bang ya. Iya. Kasihan. Cakep, cakep ngatain gua bau mulu. Belum tahu sedotan gua kali. Enggak. Maksudnya bukan apa-apa, gua kalau masalah sedotan oke, soalnya bapak gua memang petugas tinja sih. Dot git, sot. Ini gimana cara ini bikin surat lamaran gimana ya? Bisa kan S1 kan? Ajarin Ah, dong. gua udah paham bener dah. Gimana kepada yang terhormat? YTC, YTC. yang tercinta. YTH yang terhormat. Udah kurang. Iya. Numpuk sarjana di tempat gua nih. Lu emang ada pikirannya lu ya? Trotoar ini untuk jalan. Tertib dong dan berbudaya. Trotoar ini untuk Jalan. Jangan di sini. Om, saya di sini udah bayar ini Om. Ada uang cepet-cepet dari pajak penghasilan saya Om. Tukang tempel sering lewat sini Om. Nggak apa-apa dong, saya udah bayar. Aja ngomong. Udah tahu trotoar untuk jalan. Nggak bis apa? Nggak ada bis, tangan begini. Habis dari sini dulu baru gini. Eh, Ya, siapa? Lu siapa? saya. Anak baru lu ya? Iya, Pak. Eh, gua anak Jakarta nih. Gua ngelamar kerja lu ya? Udah lama, Pak, di Jakarta, Pak. Saya? Iya, Pak. Sejak lahir. Sejak lahir di Jakarta, Pak. Iya. Oh, lu ngelamar kerja lu ya? Iya, Pak. Terus udah dapat? Belum, Pak. Wah, surat lamarannya juga salah. Salah. Gimana, Pak? Pak, gimana, Pak? Gimana, gimana? Apa ini? Kepada yang terhormat. Sini, Pak, Pak. Sini, Iya. Pak. Coba, Pak. Gimana, Pak? Gimana? Gimana? Kepada yang Kurang, kurang jelas, coba. Mana, mana? kepada yang Pakai nunggu Kepada yang terhormat. Wah, Kepada yang terhormat. ini udah Bapak pasti salah pimpinan. ini. Ya. Kepada yang terhormat Bapak personalia di tempat. Tempatnya disebut di mana? Disebut. Enggak, biasanya kalau yang terhormat kepada Bapak personalia di tempat Tempat apa? Tempat sampah. Surat masa Kalau di tempat atau di kantor Jalan Ano itu lamaran pertama, lamaran kedua di mana akan disebutkan di apa kantor Jalan Ano. Salah, udah. Kalau sudah 3 kali nggak ketemu, jangan yang terhormat lagi. Apa? Yang terkutuk. Ya, saya kagak paham bener, Pak. salah ini udah. Ya, ini Makanya kepada Bapak personalia, ya. kepada yang terhormat Bapak personalia di titik-titik biar dia yang isi sendiri, biar dia yang isi sendiri. Jadi nggak pakai di tempat gitu, Pak. Ya, dia yang isi sendiri. Misalkan dia ngisinya di restoran. Jadi dia kepada yang terhormat Bapak personalia di restoran, dia ngisi sendiri. Lu nggak usah. Kalau lagi di MCK, Ya ditulis sama dia. yang terhormat Bapak di MCK, gitu. Salah, lu salah. Surat lamarannya tuh Jakarta, di Jakarta. tempat tanggal lahir Jakarta. Oh nih, kurikulum vitanya mana? Ini Pak. Yang bertanda Foto tangan bener di nggak bawah nih, ini. Pak? Foto nih, Pak. Masa lu foto keluarga sih? Foto sendiri. Iya, ukurannya 4 kali lipat. Orang kayak gua dong. Gimana sih, Pak? Foto sama keluarga tuh nggak boleh, ukuran setengah badan. Gua setengah badan. Setengah badan. Sebelah kanan gua ayam pelung. Bapak punya bapak mana? Saya sih udah bosan kerja. Saya kemana-mana, saya baru bikin surat lamaran, baru kepada yang terhormat udah diterima. Wah, baru nulis yang Mau terhormat. dong, mau. Mau dong, mau. Makanya pelatihan gue mah, namanya Jakarta, gue udah bosan keluar masuk kantor, keluar masuk kantor, wah pindah-pindah terus. Kerja ini, Pak. Iya, gue maunya langsung kepada bagian gitu. Gue kalau karyawan doang mah buat apa gue sekolah jauh-jauh? Ya, pertama dari kuli dulu, dari kuli. Terus, Terus pakaian lu harus rapi. oh, pakaian harus rapi. Nih, kalau gini kurang, lu harus pakai rompi gue lu. Nih, coba kelihatan rapinya orang juga penampilan pertama dilihat kan. Oh iya benar, hidup harus saling Tuh, bantu. rapi. Tuh. Baik nih orang nih, jelek-jelek baik. Tuh, udah. Weh. Biasa, orang susah dikasih enak mangkak dia. Melunjak. Gimana, Dikasih Pak? enak bukan terima kasih. Ini malah. bagus ya, keren ya, rapi ya. Gila. Coba bapak pakai ini pantas gak, Pak? Coba. Ogah, Coba deh, jajal. saya mah kurang. Iya. Ada pakaian yang nggak cocok dengan saya, bila dipakai orang lain cocok. Apa? Ya tergantung status. Kalau saya kan nggak bagus, status saya begini makanya yang begitu. Maaf loh, saya orang yang sensitif, Pak. Ya kagak apa-apa mau sensitif pakai apa? Penampilan pertama kalau masuk kantor lu sekarang jangan nenteng-nenteng map dah. Oh iya. Nih nenteng ini nih. Nggak gua kasih pantas. nih. Nih nenteng ini, Pak. Apa gimana, Pak? Lu ketahuan banget habis ngelamar. Oh, iya. Mau ngelamar jangan nenteng map sekarang kalau ngelamar itu. Nenteng apa, Pak? Nenteng anjing packing. Ya nggak diterima dong, Pak. Jangan sekalian jalan-jalan. Oke. Misalnya. Terus kalau misalnya saya mau ngelamar kerjaan, kan ketemu ketok pintu dulu gitu. Tok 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 gitu. Itu gimana caranya, Pak? Oh, lu penampilan pertama yang terlihat. Lu harus kalem dong. Bel, pegangin bel. Nama gua Akri bukan Panbel. Gembel. Oh. Ya. Tok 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 tok. Suara apa itu? Mesin giling. Katanya ngetok pintu. Oh, ngetok pintu ya. Tok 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 tok. Heeh. Tunggu sampai disilakan masuk. Oh. Jangan kita buka sembarangan. Nggak boleh buka sendiri, nggak boleh. Iya, nggak boleh. Kalau udah kebelet masih nunggu dibukain orang. Ini masuk pintu kantor. Oh, pintu. Tok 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 tok. Cewek lewat dah. Mas, numpang tanya ya, Mas Iya, Ngeliat barang gue nggak sih? Gue heran dari tadi. Bukannya dirawat sih punya barang. Ah. Enggak. Kasih mas barang gue. Enggak, dia melihat ketutupan kan ya? Enggak, Lihat rompi gue nggak? kecopetan. Iya. Ciri-ciri copetnya. Kayak lu dah kayaknya. Cuma jelek kan. Ya bukan gua berarti. Mbak. Mbak, kalau emang lihat orang jelek jangan pakai dikata. Dia udah lebih paham dari lahir, Mbak. Gimana Mbak? Gimana itunya gimana? Set dia naksir gua. Iya. Ini kayaknya punya gua nih. Gua tahu. Ini rompi gua ada ginian nih. Nih, sini. Nih, Nah. Ada apa tadi namanya? Udah, Mbak, tangkep aja emang dia maling, Mbak. Copet lu. Copet lu. Kata